Htingnu Wunpawng sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC muna kyit hkai magam dap kaw nna, KBC nsen muna online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw na, 2019 ning November masa ya shani du hkra lu la ai shiga ni hpe, ngai Shi Grang Nu Nu Awng kaw nna hti shana htang dum mat na re. KBC Shamai Shatsai Sasana Magam Dap shiga. KBC Shamai Shatsai Sasana Magam Dap hte, Jinghpaw mung daw hkamja dap ni woi awn ai hte, hkum ra lusha, nutrition sharin hpawng hpe, 2019 ning November 4 kaw nna 9 ya laman, KBC Ginjaw Rung hta galaw nga ai lam chye lu ai. Ndai hkum ra lusha, nutrition hte seng ai sharin hpawng hta, hpyen yen dabang 22 na volunteer ni hpe madung sharin ya ai lam hte, sharin hpawng a yaw shada ai lam gaw, ma hkum kanu ni hte shangai da sai ma ni yawng lusha hpe atsawm sha chye jahtuk sha let, lam shagu hkam kaja galu kaba chye chyang kunghpan, bawng ring ai amyu sha ni tai na matu yaw shada let galaw ai re lam, KBC Shamai Shatsai Sasana Magam Dap hpaw awn tsun ai kaw na chye lu ga ai. KBC Nu Magam Dap shiga. KBC Nu Magam Dap a lakying langai rai nga ai amyu shayi zinlum ginra hpe gawgap hpang nga sai re. Ndai amyu shayi zinlum ginra npawt hkridun mailak dawk kyu hpyi hpawng hpe 2019 ning November 2 ya shani galaw la lu sai hte, ndai amyu shayi zinlum ginra gaw prat hta hkan nna amyu shayi kaji kaba yawng hpe lam amyu myu hku nna woi sharawt ai ginra, ji woi ni a shingran hte maren amyu shayi ni hpe kaja ai lam shagu sharin ya, woi zinlum ya lu ai ginra tai wa lu na matu yaw shada let, galaw gawgap ai re lam, KBC Nu Magam Dap hpaw awn kaw nna chye lu ga ai. KBC Hkristan Hpaji Magam Dap shiga. KBC Hkristan Hpaji Magam Dap a lakying langai rai nga ai KBC ECCD a Training of Trainers sharin hpawng hpe 2019 ning November 3 kaw nna 23 ya du hkra, KBC sharin ginra Na Yang Myitkyina kaw galaw nga ai lam chye lu ga ai. Sharin sara hte ga baw ni gaw, langai, Sara Num Dum Tawm Nu, Facilitator, lahkawng, Sara Num Dum Daw Rut Sai, Knowledge, Skill and Attitude, masum, Sara Num Lahkang Ja Nan, Child Protection, mali, Sara Num Maru Nang Hkam, Child Psycho, manga, Sara Num Mi Tung Doi Mai, Monitoring Tools, kru, Sara Num Maran Lu Tawng hte Sara Num Jum Raw Lu, Parenting Education Training Design and Module, sanit, Sara Num Jum Tawm Nu hte Sara Num Labya Lu Lu Sap, Management Committee Training and Design, matsat, Sara Num Rut Sai hte Sara Num Dabang Nang Seng, Toys Making Training Design, jahku, Sara Maru Brang Seng, ECCD Trainers Training and Refresher Training Design, 10, Sara Num Gyung Naw, hkum ra lusha, nutrition hte seng ai hpaji ni hpe sharin ya ai hte, KBC shang wang ting na sara sara num ni marai 42 tup sharin hkam la nga ma ai lam chye lu ga ai. KBC Ramma Magam Dap shiga. KBC Ramma Magam Dap kaw nna woi awn galaw nga ai KBC shang wang kata na buga ramma hpaw awn ni a hkrum zup bawngban sharin hpawng hpe 2019 ning November shata 5 ya kaw nna 8 ya laman Nawng Ing buga hpung Htingnai ginwang hta galaw nga ai lam chye lu ga ai. Ndai sharin hpawng hta KBC shing wang kata buga ramma hpaw awn ni marai 400 jan sa du shang lawm ai lam, sharin hpawng a ga baw gaw, ngai nga nga nngai, ngai hpe shangun dat e ngu ai re lam chye lu ai. Sharin sara ni gaw Rev. Lagai Zau Nan, MIT, Sara Htingnan Htoi Awng, HI hte Sara Lahpai Tu Hkawng, KDC Kut Hkai Chyum Jawng ni re lam, special talk hku nna Sara Gawlu Gam Maw Nawng Ing hte Sara Jang Maw Nan Hpung, KBC ramma hpaw awn mahkawn sharin ai lam hta Sara Waw Hkyung Zau Nu hte yungwi ninghkring ni woi awn sai lam chye lu ga ai. Lawu ga ginwang shiga. Lawu ga ginwang lam magam dap kaw nna woi awn galaw ai manga lang na lagaza ala ningbaw ningla sharin hpawng hpe 2019 ning November 4 ya kaw nna 8 ya laman Pyi U Lwin rap Galile buga hpung hta galaw nga ai lam chye lu ga ai. Sharin sara ni gaw, langai, Rev. Tubu Naw Ja, lagaza amu madu, lahkawng, Rev. Dr. Marip La Rip, MIT, masum, Doctor Layang Seng Ja, KTCS, mali, Reverend Bam Waw Dau Lum, manga, Sadu Daw Shi Yaw Ba Special Talk, kru, Duwa Lahtaw Za Awng Special Talk ni sharin ya nna, kangka sadi dung let grau kaba ai amu hta hpaji hte amyu mungdan hpe gaw gap ga ngu ai ga baw npu hta, la ningbaw ningla marai 30 tup, sa du sharin hkam la lu sai lam, Lagaza muna kyit hkai hpa-awn, Sara Lahpai Jau Hpa Hkun kaw nna shiga na lu ga ai. Chihpwi ginwang shiga. Chihpwi ginwang ningbaw ningla komiti ni woi awn let, langai lang na ningbaw ningla ni a atsam ningja ningmu jahpaw sharin hpawng hpe, 2019 ning November 5 ya kaw nna 8 ya laman, Chihpwi buga hta galaw lai wa sai lam na lu ga ai. Sharin hpawng a yaw shada ai lam gaw, tinang a tsap shara hpe dum let, wenyi makam masham lam hta woi awn chye ai ni tai na matu, tinang galaw gun hpai nga ai magam lit ni hpe myit lawm hkum lawm, grau masan sa hkra, chye woi awn na matu yaw shada let, woi awn galaw ai re lam, sharin sara ni gaw, langai, Rev. Doctor Hkang Da Awng Nan, KBC ningbaw ningla shalat hpa-awn, lahkawng, Sara Num Sabaw Lu San, Yangon yan sharin ya nna, ginwang kata na magam gun ni marai 42 tup sharin hkam la lu sai lam, Chihpwi ginwang muna kyit hkai hpa-awn, Rev. Galau Ying Zung kaw nna shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.